reliable emergency medical assistance. Mazim EMS, anytime, anywhere, there for you. Mwachimwemwe ndi mwasangala ndikulandireni konse komwe mukuonera kanema wa Mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Programu yake ndiye yatidziwe, ndiye ndimanena mobwerezabwereza, programu yatidziwe timacheza ndi anzathu amene amakhala ndithu ndi luso, maluso osiyanasiyana. Sindimasankha maluso amenewa, koma timayina tionesese ndithu kuti luso limeneli akumalichita motani. Ya, ndiye ndimayina kuti ndizicheza nawo, tizimva kuti one anayamba bwanji luso limeneli, alowera kuti ngati pangafunike kuwathandiza tingathandize bwanji. Ndiye ndili kuchileka kuno, amati kwa Adawa. Ndi pali kantunda ndithu kuchokera pa airport apo, timadusa ina mazuwa kwambiri kuchikuli, koma kudusa kumasisireka kumusi uko, kumeneko ndi kumene ndabwera ine kuti tione luso la mtengo wapatali. Mkulu ameneyi ndandziwa pakanthawi ndithu, ndinachezapo naye mbuyomo, ya kungocheza ndithu kuona kuti kodi ukupanga bwanji. Lero ndalimba mtima kuti ndibwere kuno ndicheze naye. Ndakhalira kumati galimoto zambiri ataneneka. Akulu, ndilandireni. Zikomo kwambiri. Dzina ndani pacha? Singano Linje. Singano Linje. Ya. Mwabisala kuno kuchileka? Ndabisala kuno kwa Dawa basi. Kwa Dawa. Ya. Mutigwesatu pa. Simungagwe, ngokhazika mtima mwalumali basi. Ondi Ukhale kukhu basi. Mwalumali. Ukhale mwalumali basi. So mumadi nchani imene? Imene ndi Hoi Hoi 3. Hoi Hoi 3 ndiye chani? Njinga imene ndayikapo zinthu zitatu mwa chimodzi chomwecho. Ndimene zikupanga kuti nyika ikhale Hoi Hoi 3. Lusoli ndi lachitatu, komanso ndi ujeni pa zinthu zimene ndayika pamene ndayikapo zitatuso. Oho. So mukuti ndi njinga? Ehe. Mukuti ndi njinga? Si njingayi. Ndi chani? Si galimoto, si njinga kapalasa, ndi Hoi Hoi 3 basi. Auti ndi Hoi Hoi 3, si njinga, si galimoto. Ayi, so ndi 3 in 1. Nde mukuti chikumayenda chimenechi? Ya, chikumayenda. Tachitiza ntoni, tachitiza ntoni. Chiti chilibangulitsa. Koma mukuti sichi Osachita mantha atu. Ndenge ndenge hoi hoi weni weni. Osachita mantha ya. Sachite Malo. Sachite mantha. Ndiye mwati ndiyendetse. Chikhoza sunda, so mutenga chincha. Amene ndi giya. Mutenga pa? Giya we. Oho. Ndifuna tachisunda ntoni. Ndi amali timayika apa phiri. Tizilowera uku kamene tibwerere mbuyo. Kuteni tilowe kuteni kutsogolo. Mungoyenda pang'ono. Fana ndione tikuyenda. Tupita tsogolo. Mantha atu aye. Ndili nawo mmene kunjenjemera, musaope. Ya, musaope. Ya basi mani. Oho. Tsopano chayenda aditu chinthuchi. Ya. Koma mukuti ndi chihoyihoyi. 3. 3. Ya. Luso munapangaponso mwatero? Lili lachitatu. Luso limene ndi lachitatu. Loyamba ndinapanga njinga matabwa, lachiwiriso njinga matabwa, lachitatu ilili ndi adamini wawo. Mukuti ahoyihoyi. Mr Hoi Hoi 3. Luso munayamba liti? Mwina tichedwepo, luso limene munayamba liti? Njinga iyi ndayamba 2015. Itiyo? Imeneyi. Mesa muni hoyihoyi? Hoi Hoi ndamuyamba 2015. Ndikuti mukuchipasa kuti njingato chifukwa mumabwerera ku njinga. Ya, zimatheka nakasinkamwe mocheza mchera amene. Munayamba 2015? Ya. Kunayi kuti chinachitika ndi chani kuti mbwere ndi luso limene? Mapologalamu anga ndinkafuna chifukwa cha nzeru zanga zimene chakuti anandikondera nkundipatsa nzeru, ndinkayembekeza panga helicopter. Ndiye ndili mapologalamu amene ndili mkati mosinkhasinkha ndipange Koma helicopter amazoti matani? Imauluka. Ndimene mafuna mpangeyo? Ndi pamene mafuna pangayo. Ndiye pofuna zimene zozo, ndiye ndimayembekezera zoti ine makonza zinjinga zakapalasa. Ndiye ndimaganiza kuti kodi ntani ndi ayiyamba kuti ndifuna mapanga ma spares, ndaphatikiza 5, abwera munthu dzandisokoneza, ndiyimira pa 5 paja, mapeto ake ndi mamawa ndikabwera ndidzayambiranso gulu la nkuyamba bwezeretsanso. Ndiye nchifukwa chake ndinapanga ngati ka box kupanga hoyihoyi kuti nkamapanga ma spares amene a helicopter ndziponyera umumu, chifukwa chake anadzabwera kaya akulu hoyihoyi. Maganizo onena kuti mupange chinthuchi, zopanga nzambiri, mwakamba nkhani ya helicopter, koma kuti mupange ichichi chikuoneka chinthuchi chili ndi mawoya ochuluka. Mateyala anjinga yakapalasa, mwangosakaniza. Ndikufuna ndimvese maganizo amene anabwera bwanji. Ukana kupenga phiri. Inu ndamisanga? Ya, sinomisa, koma ndikakanopenga chifukwa choganiza kwambiri. Mateyala awo ndinaganiza kuti ndipange chinthu choti ndiyende nacho. Injini iyo ndinaganiza zoti ndiyende nacho. Kupanga kachongole, upanga zinthu zoti ndiyende nazo zonse zilapa zinthu zitatu, zinthu zake zosiyanasiyana. Yetu phiri. Tsopano kuti muyambe kuchipanga, choyambira chinali chani? Mwadzuka mamawa kuti ndifuna ndipange hoyihoyi, munatola chani chani, munatola chani chani kuti mupange katundu amene? Chinthu ichi chisanayambe kuchipanga, namba ukagula kayi mapaipi kundilandi. Ndimakagula mapaipi ake ndi awo. Awa nakagula. Awa? Eh. Napita kukagula imodzi. 2015 imene? 2015, mangolumpha pa wiki imene zoti mwezi ndi umene nakhala tagula mapaipi. Makagula paipi, ubwera udzasiya, kupitanso kagula paipi ena. Koma Mr Linje, anthu ndi amakola, anthu pokuonani ankati mufuna mupange chani? Palibe chimene amayembekezera, koma amadziwa zoti pali masomphenya amene ndifuna ndipange. Yetu. Ndiye mwagula mapaipi, kenaka? Namba udula anu panga mapologalamu amene ali mutu mwangawo. Chikuoneka chili ndi mateyala anjinga yakapalasa, injini ya njinga yamoto. Ndikufuna ndimvesese, zikugwirizana bwanji? Ndiye nzeruzo, pagona nzerupo. Ndiye pamene popo. Yetu. Chikupangisa kuti ndikufuna ndimvese songoti ya pagona nzerupo, komano connection ya kuti muganize kuti ine ndigwisa ntchito mateyala anjinga yakapalasa, nditenge injini ya njinga ya moto, zinayenda bwanji? Chinsinsi yake chidali kuchokera ku injiniko. Kuti zikakumane ku sprocket ya kapalasako. Imene ndinaganiza ine. Koma mwapondako mukuona? Ndikuona. Tsopano zikuyenda bwanji? Njinga yakapalasa simakhala ndi kopondera amene kulili. Nadzitembenuza za njinga yamotozo. Kudzitembenuza nkuzika kuphazi. Mene amapondera wa njinga So yamoto. ichi mukuti ndi chani ichi? Uyu ndi kalasha. Oho, pakatipo pali? Uyu ndi brake uyu. Kumapetoko? Uyu ndiye moto, tisunthe basi. Tayirizani, tayirizani njinga, tayirizani. Okay. Tayirizani. Kodi mwati ndi Ndakudulani mawu kodi? Tija yankhulani. Ya, chima ndiopsa, chimachenjemera kwambiri. Okay, yeah. Ndi amene ndi kasha ameneyo? Uyu ndi moto. Amene ndi moto iye? Eh. Tapondani. Oho, koma ili pa neutral penepo? Yeah. Pakatipo? Uyu brake. Brake. Singaende. Mwaponda pamenepo? Amene ndafinya. Ukoko kumapetoko ndi crusher? Crash. Munatembenuza bwanji? Tayizimisani. Ah. Kuti pozimisira ndapa? Basi rupi. So mukuti njani? Amene maswitch. Malo mwaki basidakulinya loko ki. Aka ndikozimisira? Aka ndikacha? Akakamagetsa akutsogoloko. Oh, mukakhala kuti ndi usiku? Ya, timapanga ya. Rupi. Tsopano ndifuna ndimvese kuti njinga timayiziwa kunena kuti timagwisa ntchito manja. Kuonjezera moto umagwisa ntchito manja. Breki so umachita kugwira chonchi? Yeah. Munazitenga zonsezo kuziponya kumeneku, munalumikiza bwanji? Sinangozitenga kumene zinkupanga zilumikizo ku injini. Malo mogwira manja nkukayika kuphazi chimene amaponda uja wanjinga moto uja, malo moti achiponde, ine nachitembenuza nkuchika mmanja. Ndiye ndichi. Oh, ndiye ndi chimene? Chimene amaponda wanjinga moto chija kulowetsa giya yake ndichi. Kalasha amene amayigwira ndi manja ndi ndayika kuphazi. Iye tuphi. Njinga imakhala ndi oyiloto? Oyilo muthira kuti? Alipo malo othirira mu injini. Pasipa? Eh. Akankachana? Petulo tank. Tsopano akulu tagwirani, tamasula. Tank. So oh, mafuta achoka pamene? Amene atuchoka amene. Akachoka pita kumayenda bwa? Amatsetsereka nkapaipi mulowa nkabuleta. Iye tuphiri, aluso akumudzi. Chabwino, ndikayang'ana pansipa pakuoneka pali cheni choyamba, cheni chachiwiri. Njinga imakhala ndi macheni? Apopo ndimene napangira zoti njinga isiyane, kuyenda kwa njinga ya moto ndi yakapalasa zigwirizane pa chimene chocho. Tsopano zikuthandizana bwanji kuti ziyenda? Chifukwa mwanena kuti munatenga injini ya njinga ya moto, ndimene ndikuiona ndi injini ya njinga ya moto, koma kuti iziyenda cheni chachigwira ntchito yanji? Cheni chimodzi chikuchotsa ku injini, chikachitula pakati. Pakatipo pali chitsulo chimene nachiyira mabearing kumapeto nkumapeto. Ndiye chimazunguza chitsulo chimene chapakaticho. Chitsulo chacho kumapeto nkumapeto ndiye chinakagwiranso sprocket ina imene mazunguza noteyala la kumbuyo kuti katundu adziyenda. Ikumatenga anthu angati imene? 5. 5 kumayenda bwinobwino. Bwinobwino, suti ndumayika pamutu, koma tingogwiritsa ntchito engine. Ikamalira engine nkumadziwa kuti panopa ikuyenda pang'ono pang'ono, ikuthamanga ya. Kuno muli kuno ndi kumudzitu. Nde chimagwira ntchito yanji? Iyi ndi ambulance yakumudzi. Zikavuta anthu ndimatenga kuyenda nawo kaponya kuchipatalako, boma liwathandize pamene ndalepherera ine, iwo amalizitse. Ya. Chabwino, mpando usona woyikira ndilande yomwe imene? Imene ndilande. Ya. Mwatenga maminaso ndilande yomwe? Ndilande imwe. Programu yake ndi programu ya Tidziwe. Zikumati ndipasa chidwi kwambiri kuti kodi zikuyenda bwanji, makamaka kumati hoyihoyi. Ndiye katundu iyi ndimene mukumuonera, sindiuziwa kuti kodi anatheratu kuti watha kugwira ntchito amene kumpanga kapena kupitirira, kuti basi katere inatha njingayi? Sinati, ndalama ndimene andithira, koma mu luso langa sinati. Ndimafuna ioneke bwino kuposa mene lili. Kuoneka bwino kake kukotani? Ivale apo paili pa maskeleton, injini ikukoka koma sikundisangalatsa. Ku injiniso kuli vuto? Ayi, injini ikulira bwinobwino, koma vuto ndi chiuduchi chofuna chikutakuta kuti chisinthe. Oho. Ya. Kuti achikutekute. Ya. Chabwino, tifike mbali imeneyo, koma mwina mongokumbutsana, programu Atidziwe timacheza ndi anthu ngati amenewo, anthu amene amakhala ndi luso la mtengo wapatali. Ndimakupemphani kawirikawiri kunena kuti munthu uzikonda kutukula zakwanu. Anthu ngati amenewo akuwatukula, sitikuziwa kuti angapange chani. Anena ndithu mosindika kuti amalingalira ndithu atapanga helikopita. Ani alipo wina anapanga, koma mapitako kumakhala kumangana. Timangommanga kuti ayi iwe kukupenga iwe, kummanga. Koma ndimaona ngati mbali ina timakhala ngati dziko tikubwerera mbuyo. Anthu ngati amenewa kufuna kuwafunsa, kuwathandiza kuti kodi ngati dziko tingapite bwanji pasogolo. Pali zambiri pano, tangoyamba kumene program imeneyi, ndiye ndikupempheni kuti mukhale pomwe. Ngati mekaniki tsopano ndili pansi pa Hoyihoyi 3, cholinga chake ndikufuna ndingomvesesa kunena kuti kodi mkulu ameneyi analumikiza bwanji kuchoka ku injini ya njinga ya moto, mateyala a njinga ya kapalasa ya ndi zina zotero, kukayikiranso magiya uko ngati galimoto. Kodi zinayenda bwanji? Pang'ono pokha tilongosole, munthu wamkulu, zitheka, eh? Tili pasi pa Hoyihoyi 3, mwati ndi Hoyihoyi 3 ito amene? Yeah. Koma akulu simasewera, ndi mawaya okhaokha, sitingaphe apa. Alibe chokotchani apa. Choyambira ndimafuna ndimvese kunena kuti kodi mene imagwira ntchito njinga, imagwira bwanji ntchito? Inu chinthu chimunachipanga, iye imagwira bwanji ntchito, ndi masintha bwanji? Tekere kodi maliji ndi chani? Amene ndi giya, amene ndi amene ndimapondera kuti galimoto iyende, hoyihoyi wanga ayende. Eh. Okay, giya ne kwanza athu amene amakwera njinga za moto, giya wawo ndi ameneyi? Amaponda ndi phazi amene. Eh. Tsopano inu munachita mafili motani amene? Apo panangontembenuza kuti malo moti ndidziponda mphazi, munthu ndakhala mwamba sizigwira, ndiye nangopanga kachitsulo. Oh, pamwamba paja mukakhala, so, paja giya tikamasina njinga moto timatere? Timaponda mphazi. Timaponda ndi phazi. Ya. Ndiye ndili mwamba umu, kuti ndiponde giya zindivuta, ndiye nangopanga nzeru zimenezi. Kuotcherera kaka? Ya. Ndi mumasintha bwanji? Basi, mwamba muja ndiye ndimagujumula kena kake kamene kamagujumuka kamadzagwirana ndi aka. Oh, tiyerekeze mufuna muyike giya 1? Ya. Eti? Eh. Mufuna muyike giya 1? Ya. Mugujumula mwamba muja uko? Ya, iyo ha mene po imadziwa yokha kuti giya yalowa. Ndoti mwamba monso muli tizitopotopotina timene timamba kulowetsa moto, kupemerera kuti yamba nosintha. Ndiye tiyambe pang'ono pokha. Yeah. Ndikudziwa kuti mumakhala mudera nkhawa kuti kodi wina sandimatulira luso apa, koma pang'ono pokha, waya amene ama wachoka wapita ku moto ndi uti kuchokera ku? Waya amene uchoka ku moto ali mwamba umu, ali apa pakabuleta amene amapemerera. Oh. Isanambo. Paja ndimafunsa ona kuti ichi nchani poponda paja. Eh, poponda paja mwafika kumapeto, koma kumayambiriro pali ka tanki aka timati kabuleta. Kabeleta uyu alapa, eh? Ya. Kamene kaka ndi kamene kamapangitsa kuti moto wathu udzichoka, kuti petrol adzilowa amenemo, tidzitha masungunula kadzikuwa kuchokera kamene kaka. Mwina tisiye za kabeletayo, koma kwenikweni unena kuti titenge kuti clasher? Eh. Clasher apa ndiye wachokera pati? Clasher ali kuseri kwa injini yangayi, kwa hoyihoyi mbali. Oh, ndikumene kuli clasher kumeneko? Ya. Ndi munatani? Sinango. Kumtenga kuno clasher kuti akafike kumene kuja? Basi, nangodutsitsa nthambo, nanga samakhala mu amati ainenko kamba amati cable. Ndiye nangotenga ka cable kamene Amene mwamugwira? Ndi amene. Nangokayendetsa kukakayika kuphaziko. Tsono ndikufuna timvesese kuti mukamaponda chinthu mukuponda uku chimakhala chikukokeka, zikuyenda bwanji? Ngasi mu injini momwe ka spring kamene umati ukaponda kamakhoza kubwereranso kakhala pamalo pake pomwepo. Ndiye umati ukaponda kalashayi, amapezeka kuti yakanuka injiniyo, giya yalowa, ulendo wayambika. Breki uja wayenda bwanji? Mumaponda breki umene uja wayenda bwanji? Breki ndiuyo wayidutsapa. Thambo zake nditse zilipo ziwiri, pali iyi ndi zimene zapita kumbuyo. Breki ndiye ndi wakapalasatu. Ngasi zinthuzi zilipo zitatu, njinga moto yakapalasa. Breki ndiye ndi wakapalasa. Kupita uko. Koma timaponda. Koma mmachita kuponda? Ya. Mmachita kuponda? Ya. Chabwino, iyi ndi chani? Imene timati CDI. Imagwira ntchito? Amene ndi amene amakhangati achulukitsa moto kuchokera ku injini. Mulibe ijeni battery mumu. Ni coil, ndi coil amene anapangidwa modification nditi zitsulo limene loto tilipo tiwiri, pali aka ndi pali kenaka. Tomati ukaliza coil uja Ako nkachani? Moto. Ako nkachani? Apa pa tinakenda ngoliwalira pang'ono. Koma ntchito yake mani nkota kamata? Kamaonjezera moto kamene kandi kamene kachotsa nthambo kubwera ku plug. Tsopano injini ikukhala ngati ili mmalere. Ngasi judulayo. Judulayo, koma malere yalimba ndi chani? Yalimba ndi manati awo, pali nati ndi nati iyi ndi. Ndimene yalimbisa. Kuno uku kwachoka chisulo china chapita chakazungulira uko, chomwe mukumaponda. Tatilongosola, zikuyenda bwanji? Amene ndi kick start kuti ati apereke moto ku zitsulo zimenezi. Moti tapempha wina kuti aponde kumene kuchitira. Ilira. Wina tatipondera kumene, tione, tione. Yalira hoyihoyi. Ya, hoyihoyi akugua. Koma tsopano ndi akatundu. Mulandeza phiri. Mukatere mumasweka mtunda. Mwina atatizimisira. Atatizimisira. Oh. Switch imene. Ya, malo mwake iyi African switch. Ndiyandikire na Mr. Dijitani. Malo mwaja? Malo mwake iyi tayika switch. Ndiye mukuti African switch. African switch. Ndifuna ndimvese, mafuta akumayenda bwanji? Mnaloza chibotolo chili mwamba muchili ndi mafuta. Amayenda bwanji mafuta ochokera mmene muja? Mafuta amadutsa mkanthambo akaka nkukafika mu carburetor. Pipe iyi? Ya, pipe imene. Oho. Mwambamo mkatimo kuli kabowo, munabola kulowa mkatimo. Kumuso muli kabowo kamene kamalandira mafuta. Kuchoka pamene kumasisitiri kafika mpaka mkatimo. Line ya maswitch inayenda bwanji? Line ya maswitch nangodula nthambo izizizi. Ziti? Izizi zimene ndikuzani, pali chitsitsulo ichichi, ndiye nangodula nthambo timene titi kukapanga connect, ikhanga nthambo ndiyo imodzi, koma ndangoyidula. Tsopano ino ndimwaposanji ngawo kuti ino mwayikira switch? Ya, sindimadziyenereza, ndimangoyamika luso la Mulungu basi imene anandipatsa. Oho. Chabwino. Kickstart mnangoyitalikisawo. Ya. Mwina nganizipanga bwanji ndikakhala ndifuna uliza pamene ndili pa panja. Tsopano ndiye kuti simungapange kuti ingokhala ya switch, kungopanga switch penepo ndingakulira? Ya switch imakhoza kukhala ngati injini yake ili ndi start yokha, koma ili Kodi iyi ndi injini yanjinganji? Lifo. Oho. Ndikuti padakali pano imene magiya malire ndi four. Ya. Basi. Basi. Sitikwera imene? Nzotheka. Apa tangokwera, koma kuti tikwera kuti iyende. Nzotheka. Chabwino. Kucheza ndi Mr. Linje, mkulu ameneyi ndithu, ndi zimenezi luso timangoona ngati kunja kwa anzathu akamakhala akapanga zinthu basi ife kumangombera m'manja muno. Amalawi aliko amene akupanga zinthu zochititsa chidwi kwambiri. Apereke manambala mkulu ameneyi kuti ndikutheka kuti inu mukhoza kufuna muthangatire chinthu chimene chikuoneka chatha, chinapangidwa kalekale. Akuti anachiyamba 2015 kuchigwiragwira, zitsulo zake ndizokutha. Inde, mateyala akuoneka kuti aliko bwino, koma mwina zitsulo nzakutha, nkutheka kuti akhoza kufuna thandizo lanu, ndiye mulowererepo. Ndikwere mwambamo timve gawo lomaliza kuti ticheze naye motani. Takhani. Masomphenya anu ndotani? Tapezeka kufuna kwabwino kundithandiza. Koma asanakuthandizeni, mumafuna mutafikira pati? Ine chimene mafuna moyo wanga, mafuna ndisamope mzungu. Mzungu ndi munthu ngati ine ndemwe, koma chifana ngasa mzungu aja ngoti ngandalama. Ifenso akudafe tili ndi nzeru, koma vuto ndalama tilibe. Timafunana. Mungapange chani? Zomwe zimayenda mutu mwanu ndi chani? Panopa chimene chikunditsalira kuti ndikhoza kupenga chifukwa choganiza kwambiri, ndimafuna nakapanga helicopter. O, mutha kupenga, mmene mukuonera mwe? Kuganiza. Moti ikhoza pachileka apa kumakatera pachematera paliponse. Sindikateletsa kuchileka, iwe dzangokhala yoti anthu angodziwa kuti kumalawi kuno anthu akudasunga luso. Sikuti ndidzapanga zoti nkapakisane ndi boma yako, koma boma likangodziwa kuti kumalawi kuno kula anthu aluso, koma amangosowa. Mavuto mumakumana nawo ndi otani ngati munthu amene waluso, ngati munapanga yoyamba, yachiwiri ndi yachitatu? Mavuto mumakumana nawo ndi otani? Ah, mavuto amene ndimakumana nawo ndoti kwakukulu munthu umakhala kongonyozedwa chani, afuna aoneke ngati ndani. Ukamapanga zinthu nzoti zina zimakhala zoti zilibe kokathera, zina zimaoneka kokathera, koma luso langali mwini wakene mapulogalamu sanatherapo. Ndili mchithandizo choti anthu akamadwala ndine ndimatenga monga ambulasi akumudzi, koma ndigwira dzanja atati apezeka, sikuti khala luso lokhalokhala lipitirirapo. Tsopano anthu mumathandiza kumuzi kuno, nkhani fuel imene bwanji? Akhoza kungondithandiza botolo mafuta basi, ngwanyamula katula basi. Mavuto amayendedwe kuno ndochuluka? Ah, mavuto amayendedwe monga munthu kuti wadwalika kwambiri panjinga moto sangathe kukhala, timakhoza kungondithandiza mmene. Angakuthandizeni bwanji anthu afuna kuthandizeni? Nkutheka mukamba za helicopter, angakuthandizeni bwanji? Kuti andipeze mwina kudera kumene. Koma chinthu chonse chiso chathatu chinthu chene. Ye chatha, komabe mwini wake nolo chili chatha mchanga basi. Ndudziwa kuti nchanube, komano angakuthandizeni bwanji? Ineyo kundithandiza nkoti munthu atakhala kuti pali chimene wachikonda kuti andithandize kuti chioneke moposera pamene popo, ndi nambala foni basi kuti athe kundipeza msanga. Koma ndikunena kuti thandizo lomwe mungafune. Apo pathandizo amene ndimafuna. Wani kanthu kakaoneka kang'ono, wina akhuzana kuti, "Ah, tifuna tikuthandizeni chikhale chachikulu." Nzotheka, ndiyendera nzeru zakezo, ndipange chachikulu chogwirizana ndi nzeru zakezo kuti anthu aone luso langa kuti likupitirirabe. Angakupezeni bwanji? Akhoza kundipeza pa foni. Oho, tapereka namba. 0 ma 8 atatu 70 89 14. Ndiyokhayo? Andipeza, komanso 0 ma 8 atatu 71 61 ma 0 awiri, andipeza ndithu tuphiri. Mmene tikusiyana, sindidziwa, mwina nkutheka muli nako kuti kakukhosi muyankhule kwa mtundu wa Malawi kukuonerani anthu pano, dziko lonse, mukuonekanso kunja ndithu, anthu akuonera. Mwina nkutheka kuti mufuna muyayankhula. Ya, ine kwayankhula kwawo nkoti akufuna kwabwino andigwire dzanja, mwina nyengo imene ndili ndisinthe, ndidzakamba mbiri ina. Nzotheka kuti aya, akupasa nthandizo, ntchito nkuyenda bwinobwino? Sikuti ndingakanipatsa thandizo lawo kuti ndilija, ndingopanga zoti luso langa lipitirire tsogolo. Chifukwa pala anthu ena amati akapatsidwa kanthu basi amati ati tafuna atipatsanso ena, koma moyo wanga ndioti ndifuna luso langa lipitirirabe. Ndithu tuphi. Ndakuthokozani kwambiri kuti tacheza, Mr Linje. Kuti pacha timati lonse dzina ndimangoziwa Mr Linje. Singano Linje. Singano Linje. Yeah. Ndakuthokozani kwambiri choya kuno kuchileka. Kwadawa. Kwadawa kuchileka. Koma ndine mnyamata pa Chikumbu. Oho, kuchileka konkuno. Chileka. Menemo ndi mmene ndachezera ndi Mr Linje, Singano Linje ndithu. Sindikunayo ndikambe zambiri pano, ndikukhulupirira kuti mwaona luso lomwe apanga mkulu ameneyi. Chinthu chimenechi chikumayenda, injini ya njinga ya moto, mateyala njinga ya kapalasa ya, komanso kuchigwiragwira, kumayikira magiya, chiongoleronso ndikuyikiranso chachani cha galimoto. Luso ndithu lonena kuti chimene chikamayenda kunsewu anthu ambiri amakhala kudabwa kunena kuti kodi anachipanga bwanji. Maganizo ake afuna atapanga ndege. Sindikukhulupirira ngati alipo mmodzi amene sangasangalale kumalawi kuno munthu atapanga ndege. Ngati muli nalo thandizo kulikonse komwe mukuonera, nambala zomwe aperekazo, tamuyimbirani foni mkulu ameneyi ya, thandizo lanu lizagwira ntchito yoyenerera. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Ndithokoze anzanga amene agwira nawo ntchito kuno, nali ndi Duncan ya amene anali pakamera, ndithokoze ya, komanso nayendanso ndi Maulana Kangulero, osayiwalanso Vitumbiko Nkosi. Ndathokoze kwambiri makosana amene wapo ndithandiza kuti ndibwere kunoko. Kuno ndikutali, sina chophweka iyayi. Komanso ndikupempheni nonse komwe muli, ngati wina ako mukuona kuti kumeneko ali ndi luso, tikudziwiseni ife ku Mibawa TV, tithamange kuti munthu ameneyi ticheze naye. Tapeza nona mapulogalamu osatira. Bye bye.